Diyos maray na hapon po, pagyurumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Let's all kneel to start our novena to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with the lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light and doubt in darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not the reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me, by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues and will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us.
Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the names of sinners. And to those who implore your mercy, in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay, kan lakaw, kan bilog, na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Daimi nasabotan, asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansamong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Maria Claudine Nicole Celidonio, ni Poibe Cansales family, asin ni Arlene Diaz Woodson. Espesyal na mga kahagadan ni Dr. Jean A. Mirandilla, for healing ni Cherry Maritaba. Espesyal na kahagadan Cansales family, to pass this semester, Ninsarong Anonymous.
For safe travel to Manila and back home, nin sarong anonymous. Special na kahagadan ni Arlene Diaz Goodson. For healing kan Rosin family to pass the ASCPI examination of Gia Cristina Ibonia, kan Ibonia family. As in special man po na kahagadan ni Roel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga kalag. Ki Manuel Marlo ni Eden Lanusa and children. Ki Rafael kan Santillan family. For all souls in purgatory kan Daen family. Ki Justin Raymond kan Saniosa family. Ki Jesus ni Shaila Belon. Ki Dominador Senior kan Cabria and Austero family. Ki Napoleon and All Souls kan Sales family. All Souls kan Sales family. Death anniversary of Lorenzo Jr. kan Mendoza family. Ki Hob ni Crisial Cruz. All Souls ni Arlene Diaz Goodson. Ki Rosario, Teresita, Elizabeth, Wilfredo and All Souls kan Oniato family. Ki Maria Elena kan Ireso and Apuya family. As in 7th death anniversary of Wilma kan Agudo family. Sagiraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na hapon po sa saindo gabos. Ngunyan, primer biyernes kay ining bulan na Disyembre, kaya tinatawan niya to nin onra ang satong debosyon sa mahal na puso ni Jesus. Makisumaro kita digdi sa Eucharistia na pamamayuhan ni Reverendo Padre Andrew De Vera. Magtirindog po. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganing magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo, akoon asin pagsusulan niya to, ang sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angkeles Asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa itong mga kasalan, narahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak
mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, hipahayag mo an sa imong kapangyarihan, asin madya, tanganing hali sa mga naghuhumang, kapahamakan, kan sa mga kasalan, magkanigo-lugod kaming hawason mo, ika na nag-aataman, asin agawon mo, ika na nagliligtas, ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niyato ang enot na babasahon. Pagbasa na ginuno ni Propeta Isaías. Inian sabi iniin kagurangnan, sa madaling panahon, dai daw ang Libano magigibong mayaman na daga, asin ang mayaman na daga magiging kadlagan. Sa aldaw na iyan, ang mga bungog makakadangog kan mga tataramon sa sarong libro, asin pakatapos kan anino asin kadikloman, ang mga matanin mga buta makakakita, alagad ang mga mapakumbaba, urog na mag-uugma sa kagurangnan. Asin ang mga pinakadukha mag-uugma sa banal nin Israel. Hulitaan mga tirano matutunaw, asin ang mga paraolog-olog mapapara. Sa kapaparaon ng gabos na buot magibonin maraot. Ang mga nagpakaraot sa kapwa, ang mga nagbubugtak ning siod sa pintuan tanganing masigyapot ang hukom. Dangan ang kaso nin matanos na tao ikasibog huli sa daing halagang rason. Kaya iyo ini ang sabi nin kagurangnan. Ang Diyos kan harong ni Jacob, ang nagligtas ki Abraham. Dai nasagkod pa man masusupog si Jacob, dai na manglulungsi ang sa iyang lalawgon, huli ta aarugon ninda ang sakuyang ngaran. Sasambahon ninda ang banal ni Jacob, paggangalasan ninda ang Diyos nin Israel. Ang mga nagsasala makakanood din kadunongan. Asinan mga paragumod-gumod, maako nin kahatolan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin, kaligtasan. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Si Isay ang sakong matatakotan. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin, kaligtasan. Saro sa naan hinahagad ko sa kagurangnan, ini ang sakong hinahanap, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan sa gabos na aldaw nin sakuyang pagkabuhay. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin, kaligtasan. Ako naniniwala na mahihiling ko ang karahayan nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom kamo sa iya, pakusugaan sa indong puso, maglaom sa kagurangnan. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin, kaligtasan. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Mantang si Jesus naglalakaw, duwang buta nagsunod sa iya na nagkukurahaw as nakikimaherak. Aki ni David, kahiraki kami. Pag-abot sa harong, nagrani sa iyan mga buta. Inapod sinda ni Jesus, may pagtubod kamo na ako may kapangyarihan sa paggibukayan. Simbag ninda, opo kagurangdan. Dangan dinutan ni Jesus,
ang sa indang mga mata at sinagsabi, mangyari lugod, susug sa indong pagtubod, asin nagkaburuksan ang sa indang mga mata. Tinugon sinda ni Jesus, ingata na ini dai maisihan nin si isay man. Alagad pagkahali ninda, dapit sa iya ang ipinag-usip ninda sa bilog na runa. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, an Adviento, kung sain iyon sa tuyang season for this coming weeks before entering Christmas, iyo manan panahon, tanganing kita mag-andam sa pag-abot ni Kristo. Sabi ko kansaro, when it's Advent, we are using violet just as we are using violet during Lenten season. Therefore, kung ang Lenten season is for repentance, for conversion, Advent is also for repentance and for conversion. Maabot ang mga ebanghelyo, maladangog niya to manungod sa pagpatag kan mga bako-bako na tinampo, pag-straight kan mga liko-liko na tinampo, tanganing dugod, maging andam sa pag-abot din sa tong kagurangnan. Ining pagpatag, pag-straight kan mga tinampo, this is referring to ourselves. Sa satuyang pag-andam, sa satuyang pagpreparar sa pag-abot din sa tong kagurangnan. So, the question is all the same. Bako man the same, but the question is this. Paano kita nag-aandam? Paano kita nagmamaawot na lugod maging worthy or less unworthy of receiving Jesus sa satuyang buhay? Ngunya na Biyernes na ini, we are attending the First Friday Mass in honor of the Sacred Heart. Si Pope Francis, igwang bagong encyclical na Dilexit Nos, kung saan ipinapasabot sa tuya ang pagkamuot ni Kristo, because the heart of Jesus is the symbol of how He loves us so much. Grabe ang pagkamot sa to, nin sa tong kagurangnan. Pero we can also reflect upon sa anuman ang sakuyang pagkamuot kay Kristo. Paano ko ipinapahiling ang sakuyang pagkamuot man kay Kristo? Thank you for you are attending the Friday devotion, first Friday of the month devotion to the Sacred Heart. But bako sa nasagkod dyan sa pagsimba, ang sakuyang pagkamuot kay Kristo. Bako sa na pagdebosyon sa Sacred Heart, ang sakuyang pagkamuot kay Kristo. Bako sa na pagbakal, kan imahen, kan Sacred Heart, asin paglaag ka iyan sa laog kan sa tuyang harong to remind us of His heart. Igwa man kaya akong Sacred Heart sa sakuyang lamesa. Igwa akong Sacred Heart sa sakuyang kwarto. So, igwa akong Divine Mercy na nakasabit sa sakuyang lanob. So, bako sa na iyan dyan. Lugod, ang kaputan, yaon man sa laog kan sa tuyang puso. Paano ko dinadangog ang Sagrado Corazon ni Kristo? Paano hinihiro ni Kristo ang puso ko? Ang Ebanghelyo tangon yan manungod sa pagbulong sa duwang buta. Kung kita nagdedebosyon kay Kristo, kung kita harani sa puso ni Kristo, si Kristo hahaputon man kita, siring tuman sa duwang buta, ano ang gusto mong irahay ko sa imo? Ano ang hinahagad mo? Baka ang sabihin ta, gusto ko ngayon ng bagong auto, gusto ko ngayon ng harong, gusto ko ngayon ng bagong cellphone. Dahil ko man, mataram sa imo si Kristo, dahil ko man yan sa imo maitatao. Kung dahil ka man mag-decidir if that is what you really want. Pero what I can give you is
a way of looking things, a proper way of listening to your heart and to the hearts of others, the right way of feeling the situation where you're in, the correct understanding of the difficulties that you are undergoing. Mga tugang, lugod ang satuyang debosyon sa Sagrado Corazon, bako sa nasagkod sa pagsimba every first Friday, bako sa nasa pagnovena sa Sagrado Corazon, kundi sa pagmidbid kan puso ni Kristo na pano nin pagkamuot para sa to. Tanganing lugod mamidbidan man yato, ang puso niyato, tanganing mabulong asin maitao, ang hinahagad niyato sa satuyang buhay. Ano man ini, kung dakulaon man ini na material na bagay, pero leading to that is to open your hearts, to cure your sense of hearing, to cure your pagiging pwedeng inugak, to cure your understanding of yourself, maluyaonan sa imong buot, dahil mo nahihilingan sa imong worth, or to give you the strength, the courage to overcome any difficulties. Heart to heart, ang sa tuyang relasyon kay Kristo, lugod, madangog niya to, ang puso niya to, linhulita, haranihong kita sa puso ni Kristo. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asin sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, papagkaniguas sa imo ang mga pamibi asin atang nin sa mong kapakumbabaan. Asin kung sa mayong maninigo, ananuman na tabang kan gibong marhay, ang tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamana daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan, na daing kasagkoran, tanganin sa ikadwa niyang pagdatong, sa kamurwayang kansayang kamahalan, ikapahiling nagayo ang nahaman niyang gibo, mangkamtan miyan panuga ng unyan sa pagbantay, ipinapangahasan ming halaton, kaya kaibakan mga angheles asing arkangheles, tronos asin dominasyones, kan gabos na langit no hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurwayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikanagad banal, burabod, ding gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibo nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangnan, Ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa, si Francisco, kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to, ang mga namumutan niya tong gadana. Asinan gabos na magadan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumaging kay ras, kan buhay na daing kasagoran, mag-omaw si mapamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ansa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkaksala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magintanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Manda kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanakonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ikan na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita, nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Iwanan sa kadigtaman, magkasasama kakurangan, magkero ka sa mundo.
Mamibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo, kaming nabasog kan kakano na banal, tangaling sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukdoan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, hulki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan. Anama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.